Le blues, c'est une musique qui a été inventée par des Africains qui, au XVIIe siècle, avaient tous pour habitude de partir en famille aux States, faire des travaux manuels. Et alors, tout a commencé un beau jour d'été. Il y a des mecs qui sont arrivés sur des grands bateaux en Afrique, ils ont accosté, ils sont allés voir les Africains et leur ont dit « Hey, salut les copains! Félicitations, vous avez gagné un voyage gratuit !» Les Africains répondent t'es gentil, là on est en train de piler du manioc, on est un peu occupé. Donc j'ai envie de te dire non. Et si, je vais vous donner, attendez, des coups de fouet. Jusqu'en Amérique. J'en ai marre. Faut que je trouve un autre truc. I swear. Oh yeah. Someday, babe, I'll be free. L'histoire du blues, tu l'as compris, puise ses racines aux États-Unis, chez les esclaves noirs venus d'Afrique au XVIIIe siècle. L'ancien blues, fin 19e, début 20e siècle, accompagnait le travail des Noirs dans les champs de coton du Mississippi, au sud des États-Unis. En 1865, ce fut l'abolition de l'esclavage par le président Abraham Lincoln, grâce à la victoire des États libéralistes du Nord sur ceux du Sud, qui étaient esclavagistes, lors de la guerre de sécession. Mais la ségrégation subsiste. Aux États-Unis, les Noirs et les Blancs vivaient séparés dans tout ce qu'ils faisaient. Un Noir n'avait pas le droit de s'asseoir à côté d'un Blanc dans un bus, dans un restaurant ou dans une salle de cinéma. Les Noirs allaient dans les écoles pour les Noirs et les Blancs allaient dans les écoles pour les Blancs. Les Noirs libérés, qui n'avaient nulle part où aller, restèrent comme ouvriers chez leurs anciens maîtres. Et oui, alors ils se mettent à chanter la douleur de la misère. Pendant qu'on travaillait dans les champs de coton, les anciens chantaient du blues, du matin au soir. C'était ça le fondement du blues. La vie à la dure, le travail harassant, l'espoir qui nous porte. Voilà le sac qu'ils devaient porter. Il pouvait peser jusqu'à 80 kilos. Robert Johnson, surnommé le roi du Delta Blues, a inspiré Jimi Hendrix, Bob Dylan et les Rolling Stones. Eric Clapton lui a même consacré un album entier. She said you don't see why that I'm a dog around. My baby, you know you ain't doing me right. Après la Seconde Guerre mondiale, se développe le blues urbain dans les villes de Chicago et Détroit, où les Noirs du Sud sont venus trouver du travail. On entend la guitare électrique, la basse électrique, la batterie, l'harmonica amplifiée, le saxophone en accompagnement. Et ce blues urbain a eu un grand impact sur le blues populaire et influencera, quelque chose qui va t'étonner, le rock and roll à la fin des années 50. À la fin des années 50, on trouve aussi à Baton Rouge, en Louisiane, le Swamp Blues, plus lent et plus complexe, avec Jerry McCain, que tu as déjà entendu dans le teaser, et le Jump Blues, de Big Joe Turner, par exemple, un hybride entre le blues et le swing, qui est une forme de jazz. Le blues urbain, lui aussi, aura une grande influence sur les musiciens blancs américains, comme Bob Dylan, et britanniques, comme les Yardbirds. En Angleterre, ce blues s'appellera le British Blues Boom. Pendant ce temps,
À Chicago se développe le style West Side Blues, avec des guitares suramplifiées au son saturé, dont les grands représentants sont Magic Sam et Jimi Hendrix. Depuis les années 1980, le blues continue d'évoluer. Et avec Stevie Ray Vaughan et ZZ Top, on a le style Texas Rock Blues, inspiré du Texas. Et au Mississippi, le blues est toujours extrêmement vivant. Donc pour te récapituler tout ça, on trouve au moins 7 styles de blues depuis sa naissance. L'ancien blues, d'abord a cappella, puis avec des instruments dont la guitare. Le blues urbain de Chicago et Detroit, orchestre avec instruments électrifiés. Le swamp blues, plus lent et plus complexe. Le jump blues, hybride entre le blues et le swing. Le British blues boom, c'est le blues blanc britannique. Le West Side Blues, avec des guitares suramplifiées, style Texas Rock Blues. Réponds à cette question. Quelle musique le blues a-t-il influencé? Thank you very much.